Burung elang adalah burung pemangsa karnivora yang dikenal dengan kekuatan penglihatan tajam dan kemampuan terbangnya. Mereka memiliki paruh kuat yang melengkung untuk merobek daging, cakar tajam untuk mencengkeram mangsa, dan sayap lebar untuk terbang tinggi serta menukik. Habitatnya beragam, mulai dari hutan primer, perbukitan, lembah berhutan, dan lahan pertanian. Dengan hutan tersebar